Ma tu tulang nami Matondang. Hupasahat hami jala nunga rade hamu tulang, on, lehon hamu minte i. Di hamu boru nami, lehon hamu. Pasahat hami jo, lehon hamu jo, jo. Lehon hamu. I do. Tu tulang nami Matondang. Rade be hamu tulang, jolo hamu hami. Gabe ma ingkon na horas raja ni amangboru nami Panjaitan. Di gora-goramuna tu hami tulangmuna Matondang. Nga rade hami, alai mangido tingki hami amangboru. Gabe jala horas. Asa manggora pe hami di angka dongan tubu nami. Jadi di hita na mardongan tubu pomparan ni ompunta si Raja Matondang, boru dohot bere. Asa dison ma hita marnatampak laho mangadopi raja ni pamoruonta marga Panjaitan. Di na mangulahon ria raja, laho pasidung ari-ari ni pamoruonta na bostan di tonga ni bagas. Songon i ma hupasahat hami tulang Matondang. So boti hami, mauliate amangboru. Hupasahat hami ma muse tu hula-hula nami Siregar. Olo, Siregar. Marsoara hamu raja nami. Gabe ma jala horas amangboru. Di na ro gora-goramuna tu hami hula-hulamuna Siregar. Santabi amangboru, gora jongka hami na marhahamaranggi. Di hita na marhahamaranggi Siregar, rap dohot hahadoli Nainggolan. Anak, bere, ibebere, tarlumobi di punguan parnasi, sada punguan do hita, sada hita, sinon. Sarat mangalusi hita tu sungkun-sungkun ni amangborunta. Jadi di hamu amangboru, baen hamu ma na uli, baen hamu ma na denggan i. I ma sian hami hula-hula. Gabe jala horas, raja nami. Hupasahat hami muse tu bona tulang Lubis. Satiroi hamu hami, raja nami. Jadi mauliate ma di amangboru nami, hami Lubis. Jadi di angka dongan tubungku Lubis na adong di huta on. Ro ma Pasaribu, Barita, ini, dison ma hita amang. Mangadopi gora-gora ni amangboruna, amangborunta. Laos songon i ma tong tu raja i tulang rorobot nami Hutapea. Tulang rorobot Hutapea. Be. Tu bona ni ari nami Simamora. Be. Tu hula-hula mangihut Hutabarat. Gabe ma jala horas. I do hula-hula mangihut do. Hula ni hula-hula ma. Molo songon di hami. Hula-hula na marhahamaranggi, Matondang, Simanjuntak, Simarmata. Molo Matondang amangboru, sisada alus ma hami. Hula-hula. Mauliate. Hula-hula nami, hula-hula naposo, Siregar. Sada ma hami amangboru. Sada alus ma hami. Jadi mauliate ma anggo simatua ni boru nami na rade be nangkin dison. Jadi mauliate ma di amanta raja, laos songon i di inanta soripada. Di na husahat hamu amang di pogu ni alaman nami, di antaran na bidang di loloan na torop on. Molo tung pe sahali nai hupangido hami tu hamu raja ni dongan sahuta nami. Paduahali pe hamu manise, ba ndang pola sala, ala nangkin maksudna palilingku ate. Mangalean angka pandangan nangkin angka hula-hula i. Pasahat hami ma muse tu hamu. Jadi gabe ma jala horas di hamu bona ni hatubuan marga Panjaitan. Marhula-hula, angka na uli, angka na denggan, angka na denggan. Jadi na diosisi hami nangkin. Alai angka ni na matua na mandok, ndang madabu jarum tu na bompot, ndang mida mata mida roha. Boto hami do joujoumuna di bagasan tingki on. Terbuat hami di sian hami dongan sahuta. Ala na mardongan sahuta do hami dohot natuatua i naung bostang nuaeng di tonga ni bagas. Alani do hami ma dongan sapunguan, sa-STM i natuatua on. Jadi nunga pungu hami dison di hamu bona dison marga Panjaitan. Tarsongon i nang mula na dua-dua di tonga ni bagas sian hami dongan sahuta, parjolo ma sungkunon nami. Sanga adong dope angka tondongta na so sahat dope barita on, hami sian dongan sahuta rade do hami mangurupi hamu laho pasahathon angka barita dohot tona. Songon i ma jo parjolo sungkun-sungkun nami. Jadi mauliate ma. Ianggo tona tu angka pamili sisolhot, nunga sahat bena, jala nunga ro. Jadi mauliate ma. Jadi udutna ma. Jadi taringot tu sidua-dua dongan nami na dua-dua na ro di huta on nang gantang. Sungkunon nami ma. Hira piga ma. Hira piga ma. Suan tononta martabang na timbo na dua-dua nang bostang ni jaru. I ma jo parjolo. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami, di na manisi hamu manungkun tu hami hasuhuton. Marsogot ma partuat ni na tua-tua on. Jadi mardomu tusi raja nami, asa hupatorang hami ate. Ulala, une ma i. Molo tung adong angka na hurang lobi na hupabotohon hami, ba hamu do panuturi di hami, paingothon ate. Patitioran ninna di bungkulan ni ruma. Dongan sahuta do angka pamintoran di angka ulaon. Saonnari ma hita raja nami didok marria raja dohot martonggo raja. Na laho mangarangrangi ulaon tu marsogot di partuat ni amanami na sarimatua on, i ma amanami Ompu Jason. Alani mauliate ma di hamu amang, manang songon dia pe na hupatupa hami ate, di sinuhut dohot sagu-sagu na pinatolhas na pinasahat ni angka inanta soripada, ba sititik ma golang-golang pangarahutna. Molo tung songon i pe, aek sitio-tio dohot sagu-sagu i, ba sai Tuhanta ma manggohi pasu-pasuna. Raja nami, raja ni dongan sahuta. Marsogot tutu, baenonta ma marsogot pagi. Na parjolo, andorang so pinasahat dope tu tulang matondang mambaen saput dohot sampe tua tu inanami na sarimatua i, ba andorang so sahat dope parjolo ma acara keluarga. Jamu alu. Dung habis acara keluarga, ba pinasahat ma marsogot tu hula-hula i dohot tu tulang. Laho mambaen saput ni amanami dohot mambaen sampe tua tu inanami. Dung habis i, husungkun nangkin borunami, ai baenonta do parserapan, baenon do serapan, amang. Dung habis mambaen ulaon mompo marsogot na i. Dung habis i, ba baenon ma biasana maralaman. Alai mangkatai hami nangkin songon dia do, ndang dope keputusan. Ala mamereng situasi kondisi ni alaman on. Di dia ma, songon dia ma. I boi do marsogot amang pabotohon nami manang maralaman molo tung pe di jabu. Ba naung maralaman ma i ala mamereng situasi ni alaman. Jadi marsogot di partuaon ni amanami on sipatupaon, ba sian na marmiak-miak ma. Jala hutapatupa do amang songon musik pagogo suaranta tu Amanta Debata. Anggiat marhite-hite hata angka na uli, hata na denggan sian hamu raja ni dongan sahuta, sude angka ale-ale. Lumobi ma sian hula-hula nami saluhutna mangkorhon las ni roha i di hasuhuton, lumobi di angka hami angka na marhahamaranggi na songon i tuan di bangarna. Jadi hira songon i ma na boi hupatorang hami. Jadi tu hula-hula nami, laos sannari ma hupatorang hami ate. Na biasa amang, Adat do, uhum do i. Molo didokkon hulahula, sai dibuat do eme na marlumpu. Molo sian tulang nami Matondang, ulos sipasahaton nasida tu hami, tu angka ianakkon ni amanami on, tak terbatas. Laos songon i nang tu hulahula Siregar, ba tak terbatas. Alai mulai sian bona tulang sahat tu hulahula naposo, tolu ma raja nami na boi pasahatonna. Molo tung songon i pe angka raja nami na boi hugora hami, ba sai mangkorhon angka na uli ma i, mangkilat sian na dao ma i manggora sian na jonok di panggabean di parhorasan. Jadi molo taringot sipatupaon, ba adong do didok boru na burju mangkatei. Songon i ma na boi hupatorang hami. Alai molo tung adong dope raja ni dongan sahuta, laos songon i di hamu horong ni hulahula, tiroi hamu hami, paingot hamu hami, asa anggiat marsogot, unang adong tinggal on na samonis dohot na saobu halak. Asa anggiat boi tutu une di partuat ni amanami na sarimatua. Mauliate ma. Songon i ma hata sian hami hasuhuton. Jadi mauliate ma di hamu bona ni hasuhuton, nunga dipatorang hamu. Dapot do songon hata ni natuatua. Unur songon na manabur, titir songon na manabur, udur songon na marsuan. Nunga dipatorang hamu. Molo hami dongan sahuta, hata ni natuatua na mandok, tinallik tu orong, bontar tu tana. Sisada ulaon do hita na mardongan sahuta do hamu bona ni hasuhuton. Tung pe asing-asing marganta. Nunga ditaringoti hamu, ditaringoti hamu. Taringot tu natuatua na sarimatua dohot angka sipatupaonta marsogot. Molo sian hami dongan sahuta, ala sada ulaon do hita, las do roha nami disi. Alai na roha nami, pasahat hamu ma jo taringot tu goar ni natuatua on na bostang di jabu. Laos sian i do annon udutna. Molo nunga uli roha ni angka hulahula i, molo sian hami dongan sahuta, sitolopi na uli do hami, pasahat hamu jo tu angka hulahulamuna taringot tu goar. Olo. Sian i do annon hita mardalan taringot tu panorion. Mauliate ma. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta. Tung dipaingot hamu hami di angka na hurang lobi na huhatahon hami. Ia goar ni ulaonta i marsogot, i ma goarna sarimatua. Sarimatua ma. Ala adong dope na borunta na so marhasohotan dope. Anggiat di angka haroromuna nang di bagasan tingki on, asa boan hamu tabuat tu Tuhanta marhitehite tangiang, asa tumibu ro sirongkap ni tondina. Lumobi di hamu horong ni hulahula nami ate. Ingot, tung martangiang hamu angka tulang, raja nami, ompung doli, asa ro tumibu sirongkap ni angka beremi, pahompumi tu angka ariari na mangihut. Songon i ma raja ni dongan sahuta. Molo na hurang tangkas angka nian na hurang lobi, las do roha nami molo dipaingot hamu hami hasuhuton Panjaitan manang tuan di Pangarangan. Mauliate ma. Saotik nai di hamu bona ni hasuhuton. Mungkin na hudokkon, molo hita siada boru, siada boru do hita, siada ulaon. Alai nang barani hami, molo so hubege hami angka hulahulamuna mangolophon, pasahat hamu jo. Jadi mauliate ma. Parjolo ma tutu hupasahat hami tu hamu hulahula nami. Nangkin na hupatorang hami nangkin sarimatua, raja nami. Di hamu horong ni hulahula nami, hupasahat hami ma parjolo, parjolo do molo di hamu tu tulang nami Matondang. Jadi mauliate ma amangboru. Nunga ditariashon hamu di tonga ni bajana di angka rencana ulaon marsogot. Huhilala au di Mandala do au tinggal. Sarupa sama-sama Kabupaten Deli Serdang do bera hita. Parjolo ala marhuria do hita, dipungka huria ma na parjolo. Na somal. Gabe jala horas. Dung i masuk ma tu ruma-rumana so pinauli di tanganna. Gabe jala horas. Molo tung pe maracara keluarga hamu. Dung i panjouon ma annon dung mangulung hamu. Manjou tulang ma hamu sibaen saput, hula-hula ma i sibaen tujung, ala sari matua dope, molo naung saur matua, baru ma ulos sampe tua, i do na huboto di adat Batak. Molo dung salpu tapasahat annon i, marhuhuasi ma hamu, pampuhon ma hamu. Dung i mangulung ma, manjaha jujur ngolu ma hamu muse, riwayat hidup ni lae na postang di tonga ni bagas. Dung salpu i, molo tung pe maralaman manang na di tonga ni bagas, di boa-boamu nangkiningan, manjou ma hamu tu angka horong ni hula-hula. I do na somal, na parjolo nian amangboru, riwayat singkat do, piga do tubu ni lae nami on. Sada anak tolu boru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Alai adong sada nai na so marhasohotan. Ia do tariashononmuna, asa huboto hami. Asa huboto hami paradehon na ringkot marsogot sipatupaon nami tu pomparan ni lae nami. I do na huboto amangboru, alai santabi na mangido panuturi do hamu. Jadi na humaksud disi, molo hamu tong pangula ni huria. Ai parjolo somal dipungka pangula ni huria do na huboto di angka ulaon ni halak Batak. I do, gabe jala horas. Jadi dipangido hamu nangkin panuturion sian hami tulang ma tondang. Hami ma marsogot sibaen saput ulos parpudi. Rade ma hami disi jala didok hamu, adat sari matua ma patupaonta marsogot pasidung ari-ari ni lae nami na postang di tonga ni bagas. Gabe jala horas amangboru, mauliate. Mauliate. Laos songon i ma hula-hula, dope na hula-hula Siregar. Jadi gabe ma jala horas amangboru. Nunga songon na didok nangkin di boa-boa ni aha nami ma tondang. Ima tutu pandangan ni amangboru nami na postang nuaeng di bagas. Jadi hubege nangkin pandokkon ni amangboru. Ala sari matua dope amangborungku. Jadi hami hula-hula Siregar pasahaton ma. Ari do tong nangkin, molo songon di hami tujung dope goar ni on. Songon i do amangboru, patingkon hamu jo. Jadi mauliate ma di hamu hula-hula nami. Molo didok asing do dolok, asing do sihaporna. Jadi molo di hami Panjaitan Siponok, ai Siponok ma nuaeng on, na monding on. Toho do i raja nami, ulos tujung. Alai molo didok naung sari matua marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, holan goarna do sari matua. Ditujungkon alai dipaturun tu abarana. Jolo parjolo do ditujungkon raja nami, dung i dibaen ma tu abarana. I ma gabe dibaen parpudi sampe tua, ndang tujung be. Ai molo tujung, na so adong do pahompu, ingkon dohonon ma muse, mulak sian udian, dohonon ma hula-hula i. Alai anggo marsogot raja nami, ala nunga sari matua marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, marsogot, ba, pasahaton nai ma tu hamu kunci ni hompungna i, asa buka hamu. Alai raja nami, nga dos be roha nami di hami angka na marhahamaranggi. Molo pe tung raja nami di alaman hamu, husomba hami. Ndang gabe oruan nami raja nami sian gogo ni tangiangmuna naung dipasahat Debata tu amanami, tu sude pinompar ni natuatua on, pasupasu na sian nasida i. Ai anggo sibaenon nami tu hamu saleleng mangolu, ndang marnasae raja nami sipatupaon nami angka na uli angka na denggan. Alai molo tung songon dia pe na pinasahat ni angka pahompumi, beremi, raja nami, bah, las ma roham. Bah, sititik ma inna golang-golang pangarahutna. Manang songon dia pe marsogot raja nami na hupasahat hami, bah, sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Ndang sundat pulung na so sangkot balian, ndang sundat uhum dohot adat sibaenon na so sadia. Pos roham raja nami, bahenon nami do angka na uli angka na denggan i. Songon i nang tu hulahula nami Siregar. Songon i ma buabua nami. Jadi nangkin nga dipabotohon tulang nami Simatondang, nangkin jelas sada ma tutu anak ni haha on. I ma baoa, tolu ma boru, dua ma naung sohot boru i, sada nai na so sohot. Jadi boan hamu ma di tangiangmuna. Nangkin hupabotohon do nangkin, ndang terbatas anggo ulos tu hamu. Alai nang pe so hupabotohon ra angka tulang, raja nami Manangkasi, anggo pahompumi tangkas do diboto ho, piga na so sohot, piga na sohot. Ai anggo au, dao do au sian on. Huboto do ho tulang. I do nang hurasa sala nang pe dipasingot tu au na uli. Ai ise do pasingot tu, ai ingkon tulang i do dohot raja ni dongan sahuta. Pasingot tu las do rohangku disi. Ndang gabe maila. Mauliate ma tahe Tuhan. Sai anggiat ma tutu panuturi angka raja na ningkophon di bagasan tingki on tu hami hulahula, anggiat tung singkop saluhutna ulaonta marsogot. Mauliate ma. Songon i ma buabua sian hami raja nami. Jadi gabe ma jala horas amangboru. Disungkunsungkunhu nangkin pasahaton nami hulahulamuna ma Siregar ulos tunggung sampe tua. Jadi dung i tu cukup kami no, baru dipasahaton hami ma tu abara ni boru nami ate. Gabe jala horas. Jadi dung mulak hita non sian hubean. Bukan nami boru, amangboru, songon dia do. Patorang hamu tu Tuhan, jadi, ari na boto tujuh warna si kau. Jadi mauliate ma di hamu hulahula nami Siregar dohot tulang nami Matondang. Molo didok, molo ama do na monding, anggo suka ompung tulang do. Alai anggo tu hulahula Siregar, songon i do adatna, daos sihol ma. Alai molo matua sahali on ina nami on, sai anggiat ma titir marboru marpahompu di anak, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, sahat tu na marondong-ondong. Ba hulahula Siregar ma sungkap ompung. Ba tulang Simatondang ma daos sihol. Songon i do anggo na huboto, alai atik dia adong di ginjang ni tulang. Barang huboto. Alai marsogot, dung hujou hami hamu, parpudi ma hamu tulang Simatondang dohot hulahula Siregar. Hudok nangkin, molo dung dipasahat ho tulang ulos tu angka pahompumi tu hami, ro ma hami manomba-nomba. Pasahathon songon dia do baon ni ulos i. Dung dipaampuhon ho hata na uli na denggan i tu hami, andorang so huampu hami, hujou hami ma musik, laho pasahathon angka ompung dohot daos sihol. Dung dijalo raja i, mangampu ma hami. Dung habis mangampu hami, dos ma roha ni tulang i dohot raja i, hulahula i, mambahen tangiang. Tarsongon i do anggo na masa, dung i pinasahat ma tu huria. Songon i ma na masa di hami, di hami Panjaitan. Molo tung adong di angka dongan tubu na dison, atik dia marasing-asing ate. Ai disi langit ni jungjung i, na disi do tano ni dege. Boha, marsoara hamu. Unang ala au na ro sian an, ala pala sisohot, alai ndang gabe manundati au di angka ulaonmuna raja dongan sahuta dohot dison. Alai hupatorang na masa di hami ulaon sian Raja Siponop. Bah, mauliate hami tingki tu hamu Panjaitan na adong dison dohot boru di Pangarna. Aha muna donganna saulaon. Mauliate. Jadi, tadi sampun dari pe? Santabi na hinasangapan. Raja, raja na pe saudara. Mauliate ma na tuatua, toho na didokmi. Alai molo dipaihutihut do songon dokonmi memang. Asal songon dokonmi memang pada waktu pasahaton daos sihol anu tu hulahulanta, dohot tulangta, sangat berbeda do memang. Bolo, alai songon dokonmi, alana boha suhut bolo do naeng nihatahon atau songon i. Dia pe rencana naeng nidok ho, tong do pangidoanta tu hulahulanta. Songon i do pangidoanta songon i. Anggo sian hita na mardongan tubu, situlu be kena i na denggan do. Songon dia ma baenonta, asa sangap hulahulanta, tarlobi do sahutanta. I ma tahe, tarsongon i ma pangidoanku. Boti ma, boti ma. Jadi oke, pasahat hami ma tu hamu hulahula nami. Tangido. Jadi i ma tutu amangboru. Dos ni roha do na. Songon dia adat di hamu amangboru nami Panjaitan, hami hulahula muna sitolopi na uli ma hami di ulaonta di na naeng ro. Botima. Jadi laos songon i ma di angka bona tulang, tulang rorobot, bona ari sahat tu hulahula na marhahamaranggi, hulahula na poso. Ba boha. Pasahat hami ma tu hamu parjolo molo songon i tu bona tulang Lubis. Molo hami sian bona tulang gabe jala horas. Tu bona ni ari Simamora. Hulahula mangihut Hutabarat. Ina ma, laos songon i nang hulahula na marhahamaranggi Matondang, Simanjuntak, Simarmata, dohot hulahula na poso Siregar. Molo tung pe sada soaramuna, raja nami, naung sada ma rohamuna ke. Hami hulahula na marhahamaranggi, sada ma hami, siap ma hami disi laho melaksanakan adat na mampartusi sogot. Mauliate. Jadi, mauliate ma di hamu angka hulahula nami. Jadi, dung marsogot, dung sahat tu acara songon na nidok ni tulang nangkin, parjolo ma jo tutu pinasahat tu pangula ni huria. Nang, oh, na unang ma jolo. Pasahat pe na. Jadi, di hamu hulahula, pangula ni huria nami ate, ndang na lupa hami. Tung na terlambat pe hami, ba ingot do hami. Di sude angka ulaon tutu, di sarimatua dohot saurmatua, andorang so dibuka dope ulaon i, sai parjolo do pinasahat tu pangula ni huria mambaen tangiang dohot mambuka ulaon i. Songon i ma di hamu pangula ni huria nami, molo boi ba jam 9 nian na masa, rade ma hamu di hamu pangula ni huria nami, pasahat hami ma tu hamu nikonna. Jadi mauliate ma di hamu suhutboru Panjaitan. Nangkin nga hupaihut hami taringot tu ulaonta. Alai songon na sungkun-sungkun do roha nami. Dia do parjolo? Jolo mompo na sai buka huria? Jolo dibuka huria do. Ai molo dijou huria, nga disi be dohot hulahula, andorang so dibaen dope adat i, nga parjolo dibuka huria raja nami. Jadi mauliate ma di hamu Panjaitan, anggo na songon ulaon hami dison, jolo mompo do asa na disi ma pangula ni huria, disi ma dibuka. Jadi, ndang songon i molo na masa. Alai husungkun ma angka raja ni dongan sahuta dison. Annon pe andorang so hubuat hami dopena songon tua ni gondang nami borngin on, hujou hami sude raja ni dongan sahuta dohot tulang, tong do pangula ni huria mambuka. Baru ma hutaringoti hami taringot tu angka ulaon na mandokkon hata na uli angka sigabegabe tu hami annon borngin on. Parjolo ma pasahat hami, i ma pambukana sahat tu na mompo, asa boi hami tong. Jadi i do na hudokkon, molo di hamian, molo borngin on dibuka ulaon saborngin on. Marsogot, apalai ma bona ni ulaonta. Bona ni ulaonta. Jadi marsogot pe ingkon ro do hamu. Andorang so mompo dope di hamu pangula ni huria nami, pandita nami, ingkon rap masuk do hita dohot hulahulanta. Jadi andorang so dipasahat, nga baen hamu. Oke ma, mauliate ma di hamu suhut nami. Jadi jala horas. Mauliate ma. Mauliate ma. Pangula ni huria nami. Jadi boha di hamu raja dongan sahuta, sai adong do angka sihakambiranghon, pasahat jo tu raja ni dongan sahuta i. Songon dia do, adong dope hurangna, na sitolu, inna. Jala marsogot adong otik na ate. Asa pasingot hamu hami. Molo hugora hami angka tutur nami, lumobi horong ni ulaon nami, laos disi ma hamu mamboan sipir ni tondi. Laos i do. Parjolo umpamana, hujou hami ma jolo. Siap. Molo di hamian raja nami, parpudi do ingkon tulang on dohot hulahula Siregar. Ala hamu do pampuhon. Nangkin songon na hudokkon, dung dipampuhon hamu tu hami. Andorang so, baen hamu. Dia musuh, mana jo? Apa tu? Santabi tulang boru. Saonari tapatupa paradaton on, adat na sampurna ni pasogit ni gokhon. Mauliate ma tulang. Na masa huulahon hami di Pangkamon, di Pangkamon. Ndang sian pasogit. Memang songon i do diulahon Panjaitan. Panjaitan sian dia, au ma ndang na majon na patuduhon. Au do ketua ni Panjaitan se-Lubuk Pakam dohot sian Pasar Melintang. Sahat tu Warung Seri. Songon i do raja nami, ndang na mangganda-gandai au. Laos patorangonku do parjambaran. Alai anggo parjambaran i songon dia na masa dison, na binaen dongan tubungku ala marna STM. Ndang pola dia. Annon ma do parjambaran i. Olo. Maksud amang boru. Asa sada-sada do sungkun-sungkun nami alus sabu alana boti. Olo. Ai au pe di pajolo dongan tubungku na dongan hata di pajolo. Au do ketua ni matondang mandala saktu bata. Oh, gabe jala horas. Gabe jala horas. Na somal nihuthon ulaon. Ai di Pangkamon pe godang do keluargaku. Gabe jala horas. Situhus Parkilang Simpang Menara i pamoruonku ma i. Olo. Na somal di adat angka songon on. Ala hula-hula do na niambangan. Tulang do na niambangan sibaen sabut. Ai tulang matondang do na tilahaon. Ai huboto di tulang. On ma parjolo sibaen sabut. Jala on do gora-gora sahat tu hula-hula Siregar dohot na marhahamaranggi. Na pasahat on ulos gabe tu pomparanna. Gabe tulang. I do na somal amang boru alai. Gaja pinagaja-gaja, ruhut do panganonna, hata pinahata-hata, suhut do nampuna ulaonna. Molo tung songon i ulaonmuna, boha sidohonon nami. Adopan nami do tongtong, boha sibaen las ni rohamu. Alai molo sungkun-sungkun nami, alai i do na somal huulahon hami tu pamoruon nami marga Panjaitan, ai on namborungku. Dua tu Panjaitan. Gabe jala horas. Santabi ma di hita di andigan na torop. Songon dohononmi natua-tua. Olo. Molo di sini dege tano, sini junjungan langit. Jala on do songon dohononmuna i nangkin, anggo pilih na tu hura. Alana songon dohonon i niambangan tulangta do. Tarsingot na buan boros si Piritorbi manang Emen Marlundu. Molo dung sae na misalna annon, tabuat tua ni gondangta manang mardondon tua hita. Tajou ma horong ni hula-hulanta, i ma tulangta parjolo na somal dison. Alai songon dohononmuna i, niulahon hamu Panjaitan, ndang na pola maksahon na hudokhon na songon on. Alai di luat on parjolo do i ma songon dohonon i paribere-bere. Molo amanta parjolo ma di ngolu. Molo inanta hula-hula ma parjolo mambuat si Piritorbi, i ma Emen Marlundu. Alai songon dohonon i nangkin, ba songon on do hurangta bona. Alai songon pandokhon ni tulangta i nangkin i. Alai nangkin songon i ndang na maksahon na hudokhon di ahu. Alai songon dohononmi nangkin hatami na mandokhon. Molo di sini dege tano, ingkon si junjungan nai. Alai na songon i dohot hami, songon dohonon ni tulangta i nangkin. Alai nangkin songon i, hupasahat hami ma tu natua-tua, ndang na mangurai. I do, jadi molo tung pe annon i pangkeonmuna paradaton i, molo dung masuk hami amangboru pasahathon parbue pir singkat ni lae na marlundu. Las disi ma hupasahat hami ulos gabe tu pomparan ni lae nami na marlundu. Alai molo dung singkop sude ulaon on, pargomgom ma raja dongan sahutamu, andorang so sahat tu pangula ni huria, pampuhon ma hami. I do. Molo dipangido hamu mambaen tangiang sian matondang dohot hula-hula Siregar, marlas ma hami. Gabe jala horas. Singkop non i baru ma tapasahat tu pangula ni huria. Songon i do huiaton na somal taulahon. Ai nga jotjot tahu tu pangkamu marulaon. Mauliate amangboru. Ai anggo ndang na pola masialusan hita te. Ai godang kolak laut. Dos ni roha sibaen na saut. Alai saotik tulang. Ai unang hulahula tulang i. Ibana parjolo, ibana parpudi. I do umbaen na masa di hami Panjaitan. Ala laos tulang i do pampuhon rap dohot hulahula Siregar. Pampuhon hata parpudi dohot manutup. I do umbaen na didok disi. I do umbaen didok molo di jolo niadu, molo di pudi pinainting. Hamu ma tulang. Molo songon na nidok ni angka raja dongan sahuta, masipaturean hita te, ndang sipanjua. Ndang huboto manusun acara songon na nidokmuna i. Alai nga hubaen hami acara, sibaenon marsogot. Molo tung pe ditunda hamu, rap dohot raja dongan sahuta, baen hamu songon dia na suman. Ai manjahahon, hamu manjahahon. Songon i roha do i. Ndang ingkon pola sai ahu manjahahon. Molo di hami manjahahon, tertib acara boi do raja dongan sahuta sahat tu na mangalean tumpak. Alai dung hulahula i, pinasahat ma tu hasuhuton. Hamu ma, songon dia pandokmuna? Unang hudokkon, unang gabe maralo ahu na ro tuson, hupabotohon na masa huulahon hami, na masa dibaen hamu. Antong hamu ma manusuk tertib acara tu ulaon marsogot asa singkop. Alusi hamu. Gabe amangboru, amangboru. Jadi, boru, sai tongtong mas mudok hita, ndang pernah selesai marong. Ai ahu buti ma i. Ai marhusip puji jo hamu na marhahamaranggi jo. Tondi banarna. Olo, marhusip puji ma jo, marhusip puji. Patik ko samo jo, on ma taba ni ulaon i na mangumba tu angka lolo na torop. Tulang. Siboru puas, siboru mangkara. Molo dung puas, ndang adong be sihataon be disi. Unang marhusip-husip. Nangkin nga huhatahon songon dia na masa. Saonnari hupasahat tu halak i. Songon dia ma na masa dison. Disi tano di dege, disi tano di langit di jungku. Songon i na masa dison. Antong hamu ma patupahon tertib acara, kan didok, hudokkon nangkin. Songon dia parjambaran, hupatolhas, ndang songon i parjambaran molo memang hamu manusuk parjambaran. Ndang pola sila. Alai songon ahu Panjaitan, na masa huulahon hami, songon on ma. Alai ndang gabe sipansegai ahu di ulaon ni raja dongan sahuta dohot tondi bangarna. Molo songon na dison do ulaon i, hamu ma paturehon. Hamu ma. Amangboru, amangboru. I do. Olo. Ai bola tu ulaon do dos-dos. Amangboru. Betul ma jo da. Molo na huboto na huhuti angka adat ni ompunta, ompunta na jolo i, andorang so dihatahon tu raja na torop, hamu jo antong mardiskusi hian. Songon dia do baenonta. Baru hatahon ma i tu lolo na torop. I ma na huboto na adat na amangboru. Jadi unang gabe sai maraha hita na marhorong gara-gara ni on. Jadi songon na dok ni aparat sinangkis matondong nangkin do na masa diulahon hami di huta on. Tarsongon i ma. Jadi mauliate ma. Nunga tangkas hita manangihon sian raja ni hasuhuton dison marga Panjaitan rap dohot hulahulana. Jadi ahu hita dua-dua dison, angka na dua-dua ni huta. Asa patiroi ma. Hupasahat ma tu na dua-dua i, raja. Songon dia do. Baen ma panarion. Mauliate ma. Ahu dung mulai mangkatai hita nangkin, adong do hata na hutiop sian hamu hasuhuton nami. Hami na dipangido hamu do panuturan sian hami. Dongan sahuta ma donganmuna mangkatai. Nangkin, betul, betul, betul. Alai patikos ate. Sai hupaihut-ihut sian hata ni ompunta sijolo-jolo tubu. Nangkin uli jala gande di huta nami. Hami marga on. Kan i do hamu nangkin. Alai na sada padohon muse, molo disi langit di dege, disi tano di dege, disi di junjung. Songon i do mangalapatonna rap tu nangkin. Jadi marhite pangkataionta, memang sian hami dongan sahuta pe, anggo tujuan nami uli di hamu, uli nang di angka raja ni tutur, uli nang di dongan sahuta. Molo adong angka perubahan songon nidok ni angka amanami nangkin, toho do i, ai molo laho hita manang tu dia, parjolo sahali hudok ma tu hita. Artinya songon i do tulang. Anggo sian ahu do sipata sing sadari on, songon na nidok nangkin i, tu ujung sampe tua. Ro do hita ulaon. Ro do hita ulaon, amang. Ate. Ro do hita ulaon. Anggo ompunta na jolo molo tujung, tujung. Tujung. Biar. Biar tulang. Ai do molo suka mau. Molo di hami na sari matua, saur matua, hampir sarupa. Na hudokkon molo ompunta sijolo-jolo tubu, molo tujung, tujung, ndang adong tujung sampe tua. Alai, tangiang tu tulang. I ma na di pangarantoan on. Mambaen jagar na borhat. Alani i molo hamu nangkin songon nidok ni hulahula muna Siregar, umbahen na masa pe didok angka natuatua, tujuh sampe tua, naung matoras do ianakhon na so marhasohotan. Seandainya molo ilala sasak marduk, mantap hita dulu. Alai molo dung matoras, elek ma raja, elek ma angka raja ni togu. Tamba ma nangkin didokkon, tujuh sampe tua. I do ma antusi tulang, i do ma antusi nang nangkin. Jadi tulang, pas do na nidok ni. Molo tung pe lupa au mangelek. Alai anggo boru nami ba nunga, ndang olo tangihon hamu raja nami, asa tumibu ro angka. Ai ro manopot, nunga be dapot umurna. Ai do. Ai na pasal sibaen on do na tadu tu. Ai ro ma hamu. Jadi talanjut ma. Jadi songon nangkin i ma, songon nidok muna, molo sian hami dongan sahuta, ate. Alai dok hamu unang lulu-lulu angka dongan sahuta na dison. Molo dung dipatorang hamu na masa di hamu na hami parlombotan na molo. Na penting diparsangapi hamu dongan sahuta dohot angka raja ni togu. Songon dison, pas do songon na nidok ni dongan tubu muna nangkin, na i huta on, na i huta on do alak on, na rap ma dison. Oh, lagi sada dua lagi. Ba songon i bawa hamu acara nangkin ngaruni be. Jadi ninna roha, pas do songon na nidok nangkin. Ba, sisada hata. Kita ini solusi apa? Ima, anggo sian dongan sahuta, tapi Jadi mauliate ma, adong dua tu daerah na dua tu daerah dison. Jadi mauliate ma. Arga do hita na mardongan parhundul ate. Hombar balok, hombar santabi ma tu natuatua, hombar balok, hombar hundul. Jadi mauliate ma di raja ni dongan sahuta na pasahathon on tu dongan parhundul na adong di Wonosari on. Jadi mauliate ma parjolo tadokkon di Tuhanta. Jadi jalo sama. Dilehon di hita ma hahipason, ima partaruh na tua ni Ompu Jason marga Panjaitan di tingki on. Jadi nunga tangkas nangkin dibege di raja ni hatubuton, tarlumobi ma dongan sahuta dohot di hulahula i. Taringot tu paradaton di hita di bagasan tingki on. Nunga ris dipatorang nangkin songon na manabur, jojor songon martuan di ulaonta di bagasan tingki on. Hami sian parhundul, songon na nidokkon ni nangkin tulang Panjaitan, ima tarsindok siulaon na masa siulahononta sogot hita na di desa na dison di huta on, songon na maralo rohanta di pelaksanaanna. Jala i, boha ma baenonta, ala gaja dipagaja, hata dipahata, jadi saguru suhut do haut situhunna. Songon i do ma ulana. Jadi, tatabean ma, godang ma songon i. Dos roha ma sibaen na saut. Songon i ma sian dongan sahuta. Wah, adong dope sian hita parhundul dohot raja na ro. Parjolo ma hami annon manjalo jambar ate. Jadi, di hamu Panjaitan. Wah, raja ni dongan sahuta. Ulaon muna, ulaon nami. Jadi hami pe sian dongan sahuta, ndang las roha nami molo so denggan ulaonta marsogot. Jadi jala horas. Jadi ala hami do dongan sahuta ni Ompu Jason dison naung saur matua i. Naung sari matua i. Jadi hatamu do na hubege hami. Di dia hita jongjong, disi do langit na jongjong. Ninna rohangku, adong dua tolu hamu na marpatubu dison. Marsitiruan-tiruan ma hamu rap dohot dongan tubu. Toho do na didok ni angka hulahula i. Ndang na manambai hami disi hamu bona na tubu on. Na niambangan ma parjolo. Songon i ma sian hami dongan sahuta, alana denggan ulaon, las roha nami. Raja ni dongan sahuta. Au tidik do. Molo songon adat na dison do tapamasa, baen hamu ma acaranta, disi tertib acara. Disi ma au, disi ma raja ni Tondi Mangan, disi ma dongan sahuta. Songon dia mambaen, mambaen. Ndang adong manjuahon nangkin disi da. Songon dia na masa. Ai do hudok, ai godang do laho. Unang gabe mansega, ai do hudok. Songon ai do hatangku. Alai hupatorang songon dia na masa ulaon hami Panjaitan, apalagi Panjaitan Siponot. Ndang hias songon i, songon on do. Alai na songon i ninna hamu, unang ahu be manusun acara. Unang ahu be mambaen parjambaran. Dia tu hulahula, dia tu tulang, hak dongan dison ma. Ndang, unang gabe ahu mangkonsep amang, unang gabe sala hubaen konsep songon na hape ndang huantusi. Na dia na hubaen, hupatorang. Marsogot pe laho manurat sia ma, ingkon jolo patuduhononku do konsep i tu hamu. Ai anggo na masa di hami, ala parpudi do hulahula di hami, angka boru dongan tubu hamu do manjou i. Alai sahat tu hulahula, hami hasuhuton ma manjou. Ala sombaon nami ma nasida. Alai anggo manjou angka sijolo tumpak, boru, bere, ibebere, manortor, dongan tubu pe dia, hamu na do. Sahat tu na marria raja, mancatet di acara on, hamu na do, dongan sahuta. I do tinggal di bulan Landaru, kota do kotana. Hamu. Jadi mauliate ma. Jadi na maneroi do hami sian dongan sahuta, ala hubege hami sian angka hulahulamuna, tulangmuna. Jadi songon i ma di hamu angka hulahula ate, di hamu na marmando umur, sipusip pe ma annon. Jadi mauliate ma, sai jolo ma ulaonta marsogot, hita na marhula boru, na mardongan sahuta. Tambana sungkunon nami, ala patupaonta do sogot marsipanganon, jam piga ma. Alana molo didokkon hamu na jam na saonna hamu, berhak do hami annon masuk acara i. Molo taringot tusi na mangan sipanganon, raja ni dongan sahuta do tusi raja. Jadi, wah. Jam piga na masa di hamu, i do. Dos rohanta. Hami mangaturhon i. Jam 1 ma raja ni dongan sahuta do. Jam 1 ma ate, Pak. Jadi hata on hata ni raja, molo tung marganjang-ganjang sogot, ndang hansit rohamuna ate, sian hami dongan sahuta. Molo nunga tumpak parmanganon, parmanganon ma. I do na. I do ya, i do. Pas do. Jadi na manambai muse. Jam 1 ma pas. Jam 1 pas ate. Olo. Hira torop ni donganmuna, dohot hami dongan sahuta, torop songon dia ma haranion naung niusiphon hamu tu boru na burju nangkin didokkon hamu. Jadi, ai songon dia do angka na taundang, ningku, ke ro halak i, ba, marsarapan 100 piring. Sarapan 100 piring. Tu parsubang 400 ma, tu umum. Tu parsubang 50 kotak, songon i ma dipasahat. 400 ma tu harian, 100 ma parsarapanon, 50 ma tu parsubang ate. Iya. Jadi boha di hita dongan sahuta? 550 porsi ma naeng. 100 sarapan, 400 tu siang, 50 tu parsubang. Na marsarapan ndang kira moto. Na siang i ma 450. Berarti 450 ma. Sada hita. Jadi mauliate ma di Tuhanta, songon i ma nang di hita. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, tung godang do niundang i na monding manang na mate sian na mangolu. Asa tor sude pun hita mangkatai di hamu raja ni hasuhuton Panjaitan. Gabe, raja. Jadi di roha, ndang sae muni yang dohonon tu 550 sude. 400 tu umum, 100 mangoluna, 50 na sikotak. Asa tasimak jo tong bahasa i. Olo, raja nami. Na niundang ni na monding manang na mate sian na mangolu. I ma jo songon tambahan sian raja ni dongan sahuta. Hidop boti hami. Terbaik hamu ma nian, na songon ma inna hamu, unang mula-ula. Olo, molo boi, nang pe rupani, songon au rupani, lae na monding on, anak rantau, adong do memang pengaruhna. Alai di na roha, au sandiri pe nga huulahon ulaon songon on, ulaon sarumatua. Jadi hubuat siborongborong, ayo siborongborong, sarupa rasa hupa. Sarupa. Asa tangkas. Songon au na masa i, holan tu acara umum ma 800. Nah, baru manurut na i 150. Hubaen hami 200 tu nasi kotak. Atik mudok songon i. Tong do songon i dokmuna i. Ba, asing dolokna, asing godang buhutna, asing buatna, asing godang adatna. Alai i do ibaen na dihutang angka raja ni dongan sahuta, tarlumobi ma horong ni hulahula. Asa dituturi do, tarsongon i ma songon hata tambahan sian raja ni dongan sahuta. Sidok boti hami. Sasahat do dongan sahuta, dia parhundul i. Ai bege hamu. I ma dongan sahuta i. Gabe ma jala, gabe na sama tu hamu Panjaitan. Jadi mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta di panuturimu ate. Di hamu angka boru nami, hela nami. Hulala nga dibege hamu songon dia panuturion ni raja ni dongan sahuta. Asa marpingkir hita tu marsogot. Hita do maila marsogot. Ala di angka na hurang ndang mangan ate. Jadi mardomu tusi annon asa mangkatai hita, lumobi tu hamu angka hela nami dohot boru nami. Unang mabiar hamu di angka sibaenon. Ba sada do Tuhan i. Ndang adong na so tarpatupa Tuhan i. Jadi nga ditangihon hamu nangkin hata ni raja ni dongan sahuta. Na masa di ulaon halak i, di umur didok 800 sekian-sekian, olo do sampe sipata tutu marsaribu serapan dohot parsuang. I do na masa. Alai atik pe songon i, ba hupasahat hami tu angka hasuhuton bolon ate. Alai anggo sinturuan i, hutului hami. Ai au nang dos do hita. Ndang adong. Pas do i. Songon dia do i. Apa-apa aja jangan ada pengertian. Bere, so. Bere, bere. Bere di sini, kok. Iya. Tarik tadi, nai. Jadi, mauliate ma di hamu hulahula nami. Anggo hami borumu. Siap hami ma. Ai, poso do hamu. Mangkadang hami pe. Olo. Olo, poso do hamu. Angka jago-jago boru, boru de so. Wah. Olo, unang ma inda di ulaonta marsogot. Terdukung ma. Olo. Na saut ma, na ba, raja nami, torimo. Olo, putih bae raja nami. Olo. 500 ma ulaon umum, 100 ma sarapan. Ate, 600 ma dia, 650 ma tamba parsubang. Alai molo parsubang, parsubang ma ate, muslim, muslim ma ate. Toe ma songon i ma i. Ai na boha i songon na boru na. Jadi, ma nangkin, 800 ma nangkin. 800. 800. 100 ma parsubang. Sarapan. Jadi umum 500. Oke, siap, Bang. Siap. Ilo, anggo manarik hami tusi. Ai, tambai hamu pe so, pala masalah tadi si. So tumbai ila tutu ate. I do. Tatangiangkon, tangiangkon hulahula i. Asa ro angka tumpak. Ro angka na godang ate. I do. Jadi, wah, di hamu. Hulahula nami tong, erok silam. Oh, iya, betul. Oh, ya. Wah, harus berbeda. Jadi, mauliate ma, ale. Jadi, ala ulaon sadari do sogot. Disi do parmompona, dohot disi partuatna. Jadi, tapida ma. Di hamu na suhut on, parsarapan na, sarapan namu. Tapida ma. Jolo sarapan do asa mompo. Barang jolo mompo do asa sarapan. I ma da, jadi molo di huta nami di Kemajodoan, na masuk. Ai ndang sai, au na pabotohon do. Ndang sahat dope tusi dihatai dipabotohon tu au. Dison do angka halak on, dison do angka na marulaon. Au na ro do au. Bapa songon on, songon on, baen au, au. Ba opat orang na masa ala sisolhot ni iba on. Anak i hudokkon nangkin, unang ala na opat orang gabe sundat ulaon dison. Songon dia na masa dison, i ma baen hamu. Molo na so boi hubaen, hupasahat tong. I do di au. Jadi songon dia na masa dison. Molo di hami an, andorang so mompo dope nunga sarapan. Dung habis acara keluarga. Ama, sarapan. Habis sarapan, dijou ma pamula ni huria, rap dohot hulahula mambaen mompo. Songon i do molo di hami an. Boasa dibaen songon i? Ai molo jolo mompo nga godang ro jolma. Sarapan. Bah, hape nga didokkon na songon, hape ro jolma. Godang sarapan. I ma na ginaga. Ai terus terang aja. Alai molo Habis keluarga sarapan. Ai ngorna apa sarapan mompo. Habis mompo ba acara umum nama tertib acara nama. Songon i do nama asa na huboto amang bah. Ai unang jadi ah. Wah setuju do. Songon dia ba tau bah ka na dison. Raja ni mata huta. Langsung dia ka dongan tutu di pangan na dapot dison. Songon dia i godang tu laut. Terus di roha sibaen na saut. I do guna dia ulang. Jadi mauliate ma. Jadi sian hami dongan sahuta, pohoru na dok mui. Jadi na roha nami, asa huboto hami do muse dongan sahuta dohot mangurupi hamu bona ni suhut on, na roha nami jolo sarapan ma. Baru baen ma parmompona de. Nah, jadi asa huboto hami, tapi biak kainan non. Laho. Jadi jam piga ma parsarapan? Ai molo parsarapan, hulala jam 8, jam 9. Nah, kada kamu ya, jam 8, jam 8. Haroro ni hulahula i do. Ndang disi hulahula, apalagi matondang dohot Siregar, habis mangan hape ndang ro dope songon dia. I do na hudokkon, molo hulahula i jam 8 nga siap dison. Molo sarapan hita, habis sarapan pintor mompo nama. Amangboru. Parsimalingkar. Jadi jam 9 ma, Pak, tabaen. Jam 9 ma. Sarapan. Santabi di amangboru. Betul, betul. Ai au gabe mulak motor hubege ma. Ai au gabe mulak motor. Parjolo amangboru, andorang so marriaria i tongtong nangkin. Pasada tahi tu hamu na mardongan tubu. Boha do ulaon? On gabe sai mulak-mulak marimburu na tinutungan. Didok hamu nangkin mompo jam 9. Ai au sai mandalan tu son, boi au satonga jam. Hape didok hamu marsarapan jam 9. Pasahat saput jam 9. Jadi jam dua. Tingki on. Asa tangkas. Udah, ai tua i na mangkatai. Olo, tulang. Ai do tong. Tulang. Didok hamu pukul 9 marsarapan, pukul 9 mompo. Jau. Asa on do tulang. Molo boi ingkon paling lambat tulang ingkon sahat ma i jam 9. Jadi mauliate ma, molo boi pangidoan nami, tulang matondang dohot hulahula Siregar. Molo tung parjolo be hamu sarapan, sahat ma hami di 9.30. Molo na marsarapan i, sarapan i kilometer 10 be hami. Alai molo patupahonna tu bere nami, rade ma hami disi. Ndang na muruk. Ai molo parpudi pe tulang i tong do ulaon nami anggo sarapan. Na humaksud disi amangboru. Ulang sai mulak-mulak tu pudi, ai mardalan do tingki. Ai ulala jam 10. Pake taru tingki di langkalon, mangkatai dongan i maja, mangkatai. Na humaksud amangboru, pate ma baen hamu marsarapan pukul na saut. Mompo na saut, jam na saut. Jadi hamu ma mangaturhon raja ni sahuta. Iyo. Ai so dongan sahuta na marudang hamu do suhut. Jau, sada do hami raja ni sahuta. Anggo na mangan mangaturhon raja ni sahuta do. Na mangurupi raja ni sahuta do. Sebenarna raja ni sahuta dongan tubu sada do i. Tinggal di bulan dorong i do, ndang adong asing i. Jadi songon na i hamu raja ni sahuta. Tardapot ma hita mangkatai. Jadi santabi ma di hamu tulang nami dohot hulahula nami. Alai anggo pangidoan nami, elek-elek nami. Tarsingot parsarapanon jam 9 ma raja nami, pangidoan nami. Alai dung sidung hita sarapan misalna jam 10, ulaonta ma nangkok ma. Panangkok nami ma. Pasahathon adat. Adat. I do, mompo. Pasti ma. Disi ma ulaonta parjolo ma buka huria. Iya. Jam 10 ma teng. Gabe, amangboru, gabe. Alai molo tung songon dokkon i nangkin. Olo, baen hamu. Laho mompo. Sebelum mompo do marsarapan. Oh, anggo parsarapanon jam 9 teng. Jadi dung sidung sarapan hita mangula ma annon satongkin ma satonga jam. Jam 10 ma, nangkok ma tu jabu, isi ma ulaonta parmompoon ni damang na sarimatua. Tarsongon i ma pangidoan. Boha raja nami. Gabe, gabe amangboru, mauliate. Di hamu dongan sahuta nami. Jadi mauliate ma. I do nangkin kepastian on do na so adong sian hamu nangkin. Seandainya molo alani situasi na hamu jaman na ingon buni, kayak ini hulahula. Usahaon nasida do botu tu. Alai memang ndang na molo tinggalan hita molo baen sogot jam 9 marsarapan. Olo. Jadi jam 10 mompo. Sidung i baru mangihut ma tu, muse, oh. Betul. Anggo na mereng masih Situan songon istirahat. Molo boi non sai non misalna songon dokkon ni natuatua nangkin, acara keluarga pagi na i sebelum sarapan. Alai hulala tarapopopopo do hulala i. Bolon sai mompa non kan mangan waktu do non i, isi ma acara keluarga alai. Ya turun ma i hulala do sai mompa tarsongon. Alai na maida acara keluarga ma i waktu ma non i. Molo songon i na i do na tulang na i na i songon i ba. Iyo. Waktu i te songon. Pertama hudokkon nangkin i. Molo acara keluarga istilahna ndang terikat tua adat. Molo di sebulan nami molo rade do mambaen acara keluarga boi do, ndang sipanundati. Ndang sian kuria pe ndang sipanundati, sian dongan sahuta pe ndang sipanundati. Alai molo boi do pangkeonta songon na tadok nangkin i, jam 9 serapan dipangke hamu saotik ma partingkian i da. Laho tu mompo sajo. Laho tu mompo molo disi do pangke hamu, ulahon hamu. Ima, ima, dan saotik nai ate nangkin saingot ma nangkin. Ndang adong dope rupani di pangidoan hasuhuton, on ulaon katering, ndang na so adong dope. Somalna molo markatering pe angka ulaon di hita on, sai disuru do dongan sahuta laho mangurupi. Ndang adong dope di hami nangkin sian hamu hasuhuton. Laho mangurupi angka lean mangan. Ama, arga do i. Jadi, arga do i. Nangkin boha, isi do patupahon. Parjolo sungkun hasuhuton mangaelai. Katering dipatorang ma, na sadia godang. Anggo na biasa molo disan dongan sahuta do. Ndang masa disan katering. Molo hudokkon dongan sahuta, bege tu alusi jo. Olo tulang i ma, ai tu olo. Ai anggo na mangurupi mangatur parmanganon dohot mangurupi mangalai raja ni dongan sahuta do angka ina, i do. Ndang adong asing i. Anggo hami, i on pe parjambaran ndang dipatolas dope. Ulala molo patolas atau dia asing. Boha songon hamu ma patolas. Ai sangat berbeda do nang parjambaran on. Hupabotohon ma aha na masa na ulaon hami. Olo, boto ma. Asa ibege angka raja ni tutur. I do. Tulang, ndang na mangambati hami hasahatan ni parjambaran di hamuna saluhutna marga Panjaitan tu angka raja ni tuturta. Na penting sangap adong jambar tu dongan sahuta. I ma anggo sian hami ate, boha sian hita. Mauliate. Jadi molo parjambaran na masa ulaon hami, molo hami hasuhuton dohot raja dongan sahuta, sada jambar do i. Sarupa. I do, sarupa do, ndang adong asing. Songon dia i na saponggol di hami, saponggol ma di hami. Sibagi dua ma hita. Ndang gabe gumodang di hami. Molo boi gumodang ma di raja dongan sahuta. Ate dongan sahuta. Aha do goar ni jambarmuna i? Jadi molo botoonna do annon i, na dia na tinggal. Parjolo ma tu tulang i. Molo tu tulang nami Matondang, osang ma. I ma na masa. Molo tu hulahula Siregar, na marnini ma parsiamun. Na i do kan? Inang pe marasing-asing na ningku kan? Nah, pintor asing do. Memang songon i do anggo di hami. I ma ate. Jadi molo tu bona tulang, bona ni ari, tulang rorobot, hulahula mangihut, somba ma. Molo tu hulahula na marhahamaranggi, hulahula naposo, adong ma tusi. Molo tung adong annon so iti, i ma huponggol hami. Molo so adong be, ba adong be jambar na gok. Dohot tu hombar balok, tu huria, adong ma na suman tusi. Molo na biasa dibaen ma sasap. I ma molo di hami an. Habis suat i tor adong do kan, i ma dibaen tu pangula ni huria dohot tu sibaen hali natuatua on, tu udeanna, dibaen ma tusi. Jadi molo di hami dongan sahuta ate, hami ma, ba, hupasuhut ma di hita. Panamboli. Soit. Sada ma di hamu, ndang pola di hami marsoit. Dengkon sumurut do hamu. Ai do. Jadi molo parhambirang nangkin, panabui ma didok di hami an i. Gargota. I ma di boru nami. Sarupa do. Oh, i do. Anggo parjambaran i sarupa do ate. Ba raja nami, i ma na masa na hubaen hami. Parjolo ma hupasahat hami tu tulang nami si Matondang nangkin osang. Jadi sahat hami jo ate. Unang hulahula no, asa tor diboto angka hulahulamuna, tulangmuna. Sadihari ma pasahatonmu parjambaran on. Daong, asa sahali mangalusi na hulahula, na hulahula, na sungkunon tang. Jadi molo di hami an, daong, tortor. Molo na marmiakmiak di hami an, di simangan, disi ma hupasahat hami. Rap ma i dohot pinggan panganan. Dipasada ma i, unang dua hali manjou, tor dipangan parjambaran. Alai aek matua ma sahali on, nion inong nami on. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Botoon nami manang na lombu sitiotio, manang na gaja silimangka i. Ba anggo i, ba ro ma tingki na manortor i, ba hupasahat hami ma tu raja i dohot angka minuman na tabo dohot roti na tabo. Ba songon i ma na masa ate. Ba i ma tongtong angka raja ni dongan sahuta. I ma na masa. Jadi songon i ma raja ni dongan sahuta. Pasahat hami ma tu hamu tulang nami Matondang. Jadi mauliate ma amangboru, ai jadi sungkun hamu masa hombar tu jambar sipasahatonmuna tu hami tulang Matondang. Denggan di hamu, molo i do ma na masa, uli ma di hami amangboru, gabe ma jala horas tu lobi hami ma i. Gabe jala horas ma raja nami. Ba i nama. I nama inna sa hulahula sude. Sude i ma na hugoari i raja nami. Mauliate ma. Jadi sahat nai ma di hamu bona na isuhuton. Di raja piga ma, parjolo tu dia ate, suantononta. Tu bona pasogit do. Asa huboto hami. Tu parbadan na di Bolok Opat inna. Oh, tu parbadan na di Bolok Opat on do ate. Olo. Jadi, sada nai ma. Jam piga ma. Anon. Tu huria. Jadi asa boi tu minggu tu huria na ate. Hulala molo na masa ra na tolon. Sisada gondang ma. I ma gondang mulamulana, i ma gondang sombana, i ma gondang hasahatanna. Jadi molo dung dipasahat angka raja i tu hami, ulos. Molo tulang Matondang dohot Siregar, boi ma nasida mangkatai dua hali. Alai molo angka na asing nai ndang na mangorui sangap ni angka raja i. Habis dipasahat roha i marsomba, habis roha i manombanomba, dibaen ma gondang sitiotio dohot hasahatan. Wah, songon i ma, asa boi. Maksud nami di hamu bona na isuhuton alai so do parhalado. Adong ulaon ni parhalado marsogot, marsermon. Jadi asa huboto hami parhalado partingkian, pasahat tu parhalado. Beda buat dan hami dongan sahuta. Jadi mauliate ma di hamu di hita angka na marria raja. Memang toho do i, ketepatan parhalado marsogot sermon. Jam 3 mulai. Molo boi jam 4.30 ma, tepat ma tu parhalado. Tepat ma. 4.30. Olo. Unang lewat be. Jadi, ai ndang do holan ahu bertanggung jawab molo tuson. Ai tergantung tu angka hulahula nami do. Molo sisada gondang do dipasahat ulos hata sigabegabe, ro hami manombanomba, habis manombanomba hami baen hasahatan. Ndang pola jam 5. Ndang pola jam 5. Maksud nami di hamu na isuhuton, ala kebetulan do di parhalado, nang pe dongan na mangkatai. Oh, betul lah. Molo tung boi pe baen hamu jam 3 marsogot, anggo huria harorona 4.30. 4.30. Oh, i do maksud nami. Gabe jam, molo tung boi pe 4.30 tu jam 5, lobi hurang jam 5 ate. Molo jam 5 pe boi na ate. Sintua ate. Mauliate ma. Jadi mauliate ma angka sintua nami, pangula ni huria nami. I do, alana amanta guru huria. Ai ahu pe marsermon do marsogot. Sarupa do hita. Ahu pe porhanger do ahu. Sermon do marsogot. Ia gabe. Ba i do. Ai i do na hudokkon. Na hudokkon pe tu hasuhuton. Atau. Jadi mauliate ma. Jadi tutur dibaen angka bona ni hasuhuton dison. Boha di hita na mardongan sahuta dohot parhundul. Gabe jala horas ma, gabe jala horas ma, ate, ate ni raja. Gabe jala horas. Jadi nuaeng pe. Ala adong do angka si sipatupaon di STM nami, dison do pangurus ate. Asa paboa hamu pangurus nami. Angka dia ma na hombar tulangta marsogot. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna. Jadi, ma dia dalam perkiraan sampai. Sesuai do STM na dipatupa hami anggaran di tuanganta na saribu on. Pertama, diballepan ma papan. Gabe jala horas. Manggali kuburan, tanggung jawab nami. Gabe jala horas. Siukan, 4,5 kilo boras. Gabe jala horas. Epekkon 45.000 ma. Ganti ni boras i. Ganti ni boras i. Oh, iya. Kewajiban nami STM. Gabe jala horas, raja nami. Jadi, sumpit-sumpitan baen hamu ma 54. Manang 55 ma. Molo disae dokkon Jakarta Taring ma i. Jakarta Taring ma bonita on. 40? 55. 55. Olo. 55. Songon i ma jo, kalau saat kami anggaran di sana itu semua. Gabe jala horas. Jadi, boha di hita rumah saudara, beda hena orang. Baru sampai deh, aku kapan sekian ade. Jadi, boha di hamu bona ni hasuhuton. Kira na adong dope na kurang lebih na naeng siteron ni dongan sahuta. Ba, ai raja dongan sahuta do nuaeng, molo hami ina ma na boi. Jadi, asa baru ketinggalan kami raja dongan sahuta. Itu di hamu. Jadi, nang di hamu hula-hula ni hasuhuton ate. Molo tung adong pe, boi pe, angka partingkian i ate. Jadi mauliate ma, jadi songon i ma di hamu. Tapojung ma ate. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Naung mangalean partingkian na uli on di hita. I ma di parsarimatuaon ni natuatua naung bostang di tonga ni jabu. Nunga dos tahinta di na marria raja, di na pataruhon bere marsogot i. I ma natuatua i. Iya, Pak. Apa, Pak? Nangkin hata on, didok hasuhutonta do mantobion ni suhut. Ala maralaman do suhut natuatua on. Alai ndang pas dope hombar tu hundulanna. Jadi didok hamu nangkin, mamereng hita situasi na hamu nangkin. Jadi didok hamu nangkin, inganan ni natuatua on marsogot di dia do? Ima tong. Jadi molo sahat tu nangkin tu hasuhuton, ala hubereng alaman on songon na hurang. Ai molo maralaman nian ingkon haliananna ma molo manortor, molo maralaman. Ai do. Na tabaen tu alaman sada natuatua, hape ndang dihaliangi. Alai molo di jabu do, dison pe manortor, ndang pola masalah maralaman ma i. Alai molo maralaman do natuatua i, ingkon dihaliangi. Molo dison, tu dia ma simatutungna? Ndang suman hubereng. Ndang hurang suman dison. Itu. Dison, di teras ndang suman. Anggo au mandokkon di jabu, naung maralaman. Ima elek-elekna. Jadi songon i ma di hamu raja dongan sahuta nami ate. Di hita na mardongan tubu tu di pangaranna. Lumobi ma di hamu hulahula nami ate. Di elek-elek nami, di pangidoan nami. Nian molo natuatua on ingkon maralaman do. Alai ala mamereng situasi kondisi di pekarangan, ba, molo tung pe di jabu, ndang maralaman pe. Molo tung pe dison hamu huadopi hami, husomba hami, las ma roha ni raja i. Songon i ma elek-elek pangidoan nami, lumobi tu hamu horong ni hulahula nami. Ba, marsoara ma hamu tong raja nami. Gabe ma jala horas. Gabe ma jala horas ma inna. Mauliate ma. Jadi mauliate ma. Molo tung adong pe angka na hurang singkop, na boi dope hita marsipusi ate. Hamu hasuhuton dohot hami dongan sahuta. Jadi songon i ma di hamu bona ni suhut marga Panjaitan, di naung singkop tahatai. I ma di ari marsogot i, na naeng pataruonta martamba na timbo natuatua naung saurmatua i. Nunga denggan hita dison marsitiruan, marmusti-musti hita na mardongan sahuta, nang di hamu na mardongan tubu, tarlumobi di hulahulamuna. Nunga singkop hubaen hami angka panuriu, panuriu sian hami, hombar tu angka boru nami dohot pingkiran nami. Songon i ma. Tuhanta tiop nari marsogot denggan mandalani ulaonta i. Jadi pasingkophon hatanami songon hata ni situtu na mandok, tontu ma nian dohot tiur na lobe. Hata marpapasahat panurion angka poda naung dipasahat ni angka natuatua tarlumobi angka hulahula, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Ima tutu. Asa harbangan ma inna dalan tu onan, balatuk dalan tu jabu. Hata panurion naung pasahat hami, hami natuatua ni huta dohot angka na hita sude marsihaholongan dohot angka hulahula, ampuna, ampu hamu i martonga ni jabu. Songon i ma hata sian hami raja ni dongan sahuta. Botima. Mauliate ma raja nami. Jadi ate ina ma sude angka boasa hulahulanta ina ma. Tongtong ma hita. Jadi hulala ala bangapku na mona ate. Hulala hupasahat hami ma parjolo tu boru nami ate. Ise ma, mampu hamu. Jadi mauliate ma tutu di hita. Ala nunga dipaihutihut hami sian boru tarlumobi. Tanda ma tutu hita angka anak ni raja, olo hita marsipaolooloan. Alani i sian hami boru, mauliate godang ma di hamuna nang di Tuhanta. Ire tutu cuaca na denggan apala partingkian on. Dapot ma tong songon nidok ni natuatua. Harbangan inna dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Angka hata pasu, hata gabe naung pinasahatmuna i tu hami saluhut boru dohot ibebere tarlumobi hulahula nami Panjaitan, ampunami ma tong martonga ni jabu. Songon i ma hata sian boru. Jadi ro hata, nang pola sai au be torus, au ma, angka dongan tubuku mangampu dison. Iyo. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Laos songon i ma di raja dongan tubu. Raja tuan di pangarna, boru, bere, ibebere. Lumobi di hamu raja ni dongan sahuta, amanta raja dohot inanta soripada. Laos songon i ma di hamu sudena horong ni hulahula nami. Parjolo hami mangido marsomba sampulu jarijari, pasampulu sada simanjujung. Molo tung adong amang angka na hurang lobi di pandohan nami, di pangkataion nami, marpanganju ma hamu tu hami gellengmuna. Ndang na gabe huorui hami malo nami manang na hutambai hami. Tung na i do na huboto hami. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on maridi di angka paniroionmuna, di angka ianakhon nami, jolma na bisuk, jolma na marroha, na pantas. Asa boi dumenggan sian hami. Asa i pe di hamu raja dongan sahuta, di panuturionmuna di hami, di ulaonta marsogot di partuat ni amanta na sarimatua on. Sai anggiat ma tutu hata na uli hata na denggan i na pinasahatmuna i. Laos songon i paniroon ni hulahula nami. Anggiat ma tutu hata na uli hata na denggan paniroion. Asa abing ma di abingan nami. Tungkus di tungkusan nami. Tuak di abara nami. Ampe di sabubu nami. Hata na uli hata na denggan na pinasahatmuna i. Songon i hata ni natuatua ma dohonon nami. Tutu ma ninna anduhur. Tio tio ninna lote. Hata na uli hata na denggan panuturion na pinasahatmuna i. Asi ma roha ni Debata. Sai unang ma muba, sai unang ma mose. Naung 17 ma, joba ni 18. Di hata pasu panggabean naung pinasahatmuna tu hami saluhutna, asi ma roha ni Tuhan i, ampuon nami ma i, hot martonga ni jabu. Sahat di solu ma, sahat ma tu bontean. Nunga sahat tarangrangi di ulaonta tu marsogot di partuaon ni amanami on, ba sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita tu parhorasan. Songon i ma pangampuon sian hami hasuhuton, mauliate ma. Hupasahat hami ma tu hamu hulahula nami, tulang nami, Ah, barita. Ai ho boru di sana. Tangiang manutup. Mauliate ma. Bere do ho boru do. Pasahat tu tulang.